Pueblo di Aruba cu ta siguiendo nos via medionan di comunicacion. Awe mainta. Ayera mi tawata presente na Maria Colegio Mavo unda cu nos por a mira e introduccion di un proyecto nobo na Aruba. Un proyecto diferente na otro proyectonan cu nos conoce riba e tereno di prevencion di abuso di mucha. E proyecto aki ta yama Love and Protect Yourself. E proyecto aki ta eigenlijk ta dirigi na e parti di duna e hobennan aki e self-esteem, traha riba dje stima nan mes mas y tambe e parti di self-defense. Esaki tambe ta haci e proyecto aki uno diferente. Ayera ora mi tabata presente mi por a mira con e hobennan aki, pa mi pa mi ta exacto mas o menos 120 mucha muhe tabata presente pa siña defende nan mes na momento cu un persona bin ataca nan mes, pa asina con nan tin cu para, con nan tin cu haci, tipsnan hopi importante cu nan a ricibi, con bo tin cu laga otro sa cu un hende ta bin ataca bo, grita. Dus e tabata asina bibo, asina e demostracionnan tabata asina real pa e mucha muhernan aki. Mi por a mira nan cara tambe, con nan tabata mira e, mi por a mira e siguransa tambe y e animo cu nan tabata tin di siña algo nobo. Nos ta custuma hopi biaha cu nos ta haya, e muchanan ta haya informacion, bijvoorbeeld den un klas, di di kico ta e señalnan y riba e parti aki, pero ayera nos por a mira con nan mes tabata practicando esaki riba e parti fisicamente pa defende nan mes. Y tambe tabata tin un grupo di trainer di Corsou cu tabata presente pa asina yuda e grupo di Aruba pa asina duna e proyecto aki con pa trece padilanti seke muchanan. E grupo aki yama Fundacion Voz di Hubentud unda hunto cu Aruba nan lo bay duna esaki, dus e proyecto aki pa asina ta cu nan por sigui nan mes cu e proyecto aki. Pa bay diferente scol rond di Aruba, cuminsando cu Maria Colegio Mavo, pero lo pasa na otro scolnan secundario tambe na Aruba. E proyecto aki tin un duracion di 3 dia, e ta pasa na cada scol pa asina sigui na otro scolnan. Awe e proyecto ta sigui y mi lo ta presente un biaha mas pa mira kico informacion mas nan lo haya riba e parti preventivo di nos muchanan, nos hobennan. Nan lo pasa un video caminda cu nan por demostra mas di esaki. Mi ta importante pa implementa e proyectonan aki y mira tambe unda e paisnan den regio y tambe mi ta bisa rond di mundo cu tin proyectonan hopi bon pa hobennan, muchanan y diferente tambe y cu tin hopi aña ta andando. E proyecto aki tin 20 aña caba tumando lugar na Corsou y ta dunando super bon resultado. Y mi ta hopi bon cu fundacion na Aruba ta hopi e mente habri pa asina mira kico mas ta traha den otro paisnan y tambe trece na Aruba. Paso asina hunto nos ta combati e parti di abuso di mucha, e parti di prevencion cu nos tur ta focus riba dje y ta asina, asina importante. Mi ke termina agradeciendo Fundacion Mi Voz Bo Voz di Lisette Gomes cu a tuma contacto cu e organisacion aki na Corsou pa asina nan por bin yuda y tambe trece e concepto aki, e proyecto piloto aki padilanti na Aruba. Mi ke gradici tambe voluntarionan cu ta presente pa asina yuda y vooral tambe voluntarionan cu tin nan trabou y na banda di esey tin cu hasta pidi liber pa asina join e proyecto aki, asina nan por yuda e hobennan. Sey mi por a papia ayera, conversa cu nan y mi por a tende esaki y con satisfecho nan ta tambe di por participa. Y tambe mi ke gradici scol Maria Colegio Mavo y otro scolnan tambe cu ta join den e proyecto aki pa asina tur mi ta bisa e hobennan di Aruba por participa. Tambe mi ke gradici e mayornan cu ta a duna permiso pa asina e muchanan por participa den e bunita proyecto aki. Paso sigur sigur ta na pa bienestar di nan mes. Masha danki. Bon dia pueblo di Aruba, un felis mainta djaronson mainta. Awe mi kier a trece un analisis un rato riba locual ta e kier a trece un analisis un rato riba locual ta e e caso unda cu señor Rayson Santos do Nascimento tin un disputa cu Mike de Meza. Y awe mi kier trece un analisis riba esaki mirando e desaroyo y tambe tur locual cu a wordo bisa. Mi ke kuminsá for di kuminsamentu, for di ariba, unda ku e djaluna promé ku e reunion a tuma lugar den sala di Parlamento riba e lei di Tofanelli. Nos por a wak ku señora Gerlin Cruz a sali bisa ku kambio mester bin den partido, rònt partido i pafó di partido. I ku nos a tende tambe den sala di Parlamento ku a wòrdu bisa ku e djaluna ei nan a strategiá tambe kon lo sali pa papia den locual ta e ley di Tofanelli y cu nan a dicidi cu lo concentra mas tanto riba e caso di vrijwaring. Awo a wordo bisa cu ta e fraccion completo a reuni riba e dia ey. Awo e ta e caso ta interesante pasobra nos por a wak un desaroyo unda cu Ryçond y Gerlin a sali y a papia y a bisa cu mester sigui cu e caso di vrijwaring mientras cu señor Mike de Meza sali y bisa ku e no ta bai tapa pa niun hende i ku e ta bai bisa e bèrdat ku e mes a hasi ku e kaso di vrijwaring aki a wòrdu terminá i a keda onherroepelijk, nunka mas por wòrdu yamá. Esaki keda firmá tambe i mi ta kere ta importante pa pueblo semper wak lokual ta dokumento den sinku punto, manera semper mi ta gusta mustra pueblo sinku punto unda ku e kaso aki no por ser yamá mas. Un kos ku mi a keda hopi asombrá ta e hecho ku semper Aison ta bisa ku pa pueblo no kere ningun polítiko, lesa dokumento pa bo mes, eduká bo mes, buska e konosimiento pa abo mes por wak kiko ta kiko. Sinembargo, nos por a ripará, pasobra nan mes ekspreshonnan a deklará esaki, ku ora nan ta den parlamento, nan no ta tin ningun dokumento, ni e vònis di 22 di novèmber 2016 di Hof, den cual a wordo constata cu e contract di señor Eddie Brice ta completamente legal, no a kibra ley di contabilidad y hopi otro cos mas. Ni esey nan no tabata tin y ta algo cu bo por haya riba internet. Ke men nan a bin cu un strategia basa riba ningun documento, sino un biaha mas pa hunga sensacion politico den Parlamento cu despues a wordo contradeci pa nan mesun colega cu tabata ta Ex minister di turismo tambe, un persona di experiencia, un persona cu a handle e caso aki, un persona cu a firma e documentonan, cu a sinta na mesa cu Tofanelli, cu conoce e storia e historia di tur e caso aki. Awor aki e cos mas grandi, e e disputa mas grandi, e punto cu mi ke trece dilanti den e analisis ki ta cu señor Ryçond dos Santos dos Nascimento ta bisa cu dos cos señor de Meza a haci. El a gaña Gerlin y Ryçond su persona, locual cu nos ta di acuerdo cune pasobra aparentemente no tur informacion a wordo discuti den e reunion di djaluna di strategia di nan. Sinembargo, mi kier remarca cu tambe Mike Eman, Dowers, Benny Sievinger tambe ta ta parti di Ministerraad, Tambe ta ta sa di tur e informashon aki, tambe ta ta konosé e proseso i e historial. Anto e pregunta ta, señor Dos Nascimento, dikon anto ta Mike de Meza so bo ke tira bou bus? Dikon bo no ta pidi un diskulpa di bo otro koleganan ku a sinta den e reunion di frakshon i tambe a tapa e e bèrdat aki pa boso sali riba un strategia infundá, no riba dokumento sino un biaha mas pa tira gobièrnu i koalishon bou di bus? Insinuando kosnan ku no ta bèrdat, pasobra bo storia ku boso sali promé tanda no ta ta bèrdat. Boso me kolega a tira boso bou bus i a bisa kiko a sosodé en bèrdat. Anto e ora e pregunta ta e ora ei, kon por ta ku Gerlin i Ryçond a sali i tabata di akuerdo pa sali riba un strategia ku nan no ta tin ni e vònis, nan no ta tin ningun tipo di rapòrt ni di OM, ni e kartanan ku a wòrdu firmá ku a terminá on di un forma onherroepelijk lokual ta e Caso di vrijwaring contra señor Briesen, anto mi ta bisa esaki ta e seriedad politico cu bo cu bo ta trata di insinua, bo ta moviendo riba dje. Mi ta kere basa riba e expresionnan cu bo haci den pasado, bo sa cay hopi short di esaki. Mi ta lamenta profundamente, pero esaki ta locual cu avp ta haci y a keda demostra den sala di Parlamento pa su mesun coleganan y naturalmente esaki a haci doló, pero esaki a expone tambe e cara real con ta strategia. Y ta lamentabel cu e hala bieu a sconde e informacion aki pa nan. Sinembargo, e ta bon pa remarca, mi ke puntra for di kinan pasobra señora, señor Don Nacimiento ta haci, e ta bisa tambe cu Mike de Meza ta gaña pueblo. Awo, e pregunta ta, Kiko e ta gañando pueblo? Pasobra den ningun di su entrevistanan e ta bisa specificamente cual ta e mentira contra pueblo, e mentira contra boso persona di Gerlin Cruz. Y bo persona mi ta compronde y mi ta kere tur hende ta compronde y pakico esaki a ofende boso. Sinembargo e no ta bisa kico Mike de Meza a gaña pueblo. Pasobra Mike de Meza no a gaña pueblo, e bisa ful e berdad. Pasobra el a bisa, Mike de Meza a bisa, cu por a sigui, ora otro gobierno bin por sigui cu e caso di vrijwaring, pero nos ta wak den documentonan cu a wordo firma entre Land, su persona, abogado di Land y tambe señor Eddie Briesen, ke no ta posibel. Nos a presenta tur e pruebanan ki den articulonan, ruedanan di prensa, riba nos Facebook, bo por wak tur e documentonan, download nan, lesa nan pa bo mes. Si ta kiko kiko nos ta haya, nos kier sa kiko ta e kos ku señor de Meza a gaña pueblo, pasobra tur documento ta mustra, su experiencia ta mustra ku e locual ku el a bisa te ku unda el a bisa el a sinta, anto el a ontbind, el a kibra, el a el a beëindigd e caso di vrijwaring, ku el a sinta na mesa ku Lito Fanelli pa yega un areglo di pago, ta avp a kibra e contract, ta e mes a bisa esey. E historia y documentonan ta mustra esaki. Si ta nos ta wak analisando un rato e entrevistanan unda cu kisas señor Don Nacimiento ta papiando di su curason pero e no ta papiando e berdad si. Y esaki ta hopi lamentabel pasobra un biaha mas documentonan manera cu e mes ta bisa no kere politiconan no kere niun hende educa bo mes busca documentonan busca documentonan veridico prueba pa asina ey bo por ta pueblo por sa kico ta berdad kico no y tambe mi kier bisa señor Rayson dos Santos do Nacimiento si bo ta pidi un disculpa anto e ora ey bo mester pidi disculpa di tur pasobra tur a permiti pa boso wordo humiya y no ta solamente señor Mike de Meza si ta for di kinanan. Mi ta spera ku esaki a saki por wòrdu aklariá den e dianan nos dilanti. Kisas si tin pregunta. No? Asha danki. Skina blou, skina kora, bo sta kla? Proteha bo mes na tur momento i mi ten un pelea limpi. First gloves. Fight! Madness Fighting Competition ta on! Kiko bo ta hasi? Un di aprel na Entertainment Center. Bin disfruta di tremendo peleanan y apoya nos bringadornan local. Riri kachó mucha referee. Hasi drechi bo perde kaba referee. Tempo! Reserva bo tickets awe mes na 743 1444. Hala kita! Hala kita! No! Legal.